Malawi Today. Zonadi kwa account tunao ndama hivi nani nakuta ya drama sina leo kwa account yangu sasa kuna ndio ndama jipata bila vigezo hata kama ni banali any active wrongdoing bila parada limanga wanaona kile hizo naenda kama zanazo kwa account about 3 million sasa ndio nakuta wangu ndio tena ndama ndio vitu zinaenda kutenda kama mtu Monkazi wa amandele tirao sina panga ateli mamiti kamera Monkazi wa kuti ndalama zozukulowa chifukwa cha zimenezo kapena zinangolowa inu musakuzindikira ndakotokoza kuti no ndalama zinawa pamoja ndi pamoja pamiti mwa sina kuti ateli kuti zinawa pamoja mawa mamele kuja ai I think bakali maulendo na ke covid committee imaenda ziko za maulizo maisha na mimi sina ndio nao maulendo kataka one day na pay ndio nao nakuta ikisikiri ngamo bana wende bin hiyo ndio hapo litenge it was not intentional for maybe also sio afadhali mixatireke ni bana baadhi ya limele ama kitu kama mapenya sawa chabwi ndathokoza kwambiri Suleiman Mwamva yankha kondwani na nkhumwa ndikhulupira zokuti Mwamva kuyankha kwawo kuti leya inu zimali kutengera nthawi yetali bwanji kuti muziwe kuti account wanu kwalonda inu yo ndrama ikalowa account wanu simaziwa kumene kuchokera. Does it take kuti anthu mpaka ayambe kulankhula mpaka nkhani zifike kumabwalo kuti ukabweze ndrama ndio uzizindikira kuti ya ndrama ichasima zomwe machokera tizinena chilungamo. I think nkhani tentingwesiya tidikire thukoloko tikhale ndi speaker wanu wanyuwani Sami Sulemani tikonze nyumba ija izizi za maenvelope ya brown zizite tikonze kuti Malawi achipindula ni mfundo za tsoka zimakhalako ndithu za envelope ya brown izo wadi leya ninapanga raise point of order ndikubwera kwa inu muloleni chair agwire ntchito yake professionally bwinobwino ndikubwera kwa inu Samia Suleiman za envelope ya black akhaki mwazichula zimakhalako ndithu timafuna mutitsimikizire mwakhalitsa kunyumba zimakhalapo ndithu zimenezo palibanga kane apa zina zimene tikunena za covid izi mukumbukira nupana fala nditu mapicture ama envelope ya brown yakuzungulira even mu social media zimakhalapo izizi zongofuna kuti tikabwerese sanite kusakhale chipwirikiti. MP ntchito yake ndi ya ku parliament ndolembedwa under public service akagwire ntchito mmene Malawi akuyembekezera zikakhala ma benefits ku parliament trinawo tizikadalira athu ku parliament iwo tathokoza kwambiri zitese zikoma apita dimba mumafuna muyankhule ndikupatsani nanunso mphindi imodzi kuti mulankhule the interjection entire manager pamene achimwene anga Suleiman amakamba kuonera kuti nakhala chair pamene mpando mene jameno khala ku opposition kapena ku opposition then mafuna ndinene kuti ngati munthu opanga aspire kukhala speaker honestly akwena kukhala munthu onena kuti akwatsata malamulo ma standing orders yathu kuti ayendetse bwino nyumba ija chifukwa standing order 159 imanena ndithu kuti chairman wa Legal Affairs Committee atauchokera kwena kulikonse kuboma kapena ku opposition kuma committee kumene chair kwena kuchokera ku opposition imanena ma standing orders amanena somomveka bwino like public accounts, public appointments, budget ma standing order amanena bwino so ni mafani pangi clarify pamenepo kuti chairman wanga sona phwanye standing order ina iliyonse ziko Samia Suleiman Mwamva yes ndipasani mphindi imodzi. Yes, ngakhale kuntchito kwanu goleya pali zinthu zina zimene zimasatira precedence not kuti necessarily zili malamulo koma mmene zikuyenera kukhalira mbuyo musemo mukaona mukapita ma records mukaona kuti chair wa Legal Affairs always amachokera ku opposition anasintha ndiwo adimbawa ndi gulawo atapita kukaona ka weakness pa malamulo ndikulowera pamene popo koma mukaona mbuyo musemo muona kuti kumayenera kukhala munthu wa opposition kuti malamulo mabilo awo amangobwera osaoneka bwino azitha kuwachita question. That is what I'm saying kuti malamulo akasatiridwa kuma pali zinthu zina zimene zimaziwikira atu mwachiziwikire kuti precedence apa zimayenera kukhala chonchi and iwo samasatira zimenezo amaphwanya malamulo omwe amenera kuatetezawo. Sono tinene pano kunena kuti president ya Legal Affairs simeneyo. In fact nthawi nake honorable Duncan Poya anakhalako chairman wa Legal Affairs ali kuboma. Honorable Atupere Muluzi anakhalako chair wa Legal Affairs Committee ali kuboma. So president imene kunena chimene anga Suleiman ndiye abodza.
Suleiman inetu awadimba anatipeza ndi muligo affairs committee tenankakwera kumeneko ndiye ndikuziziwa nthawi imene tinkati honorable Yusuf Ntenda chinacho samosakhala bwino kwayika adimba wachifukwa cha zimene tikunenazi ndiye tiye ndizisiye ife tikasatire malamulo tikapangiza okomera Malawi chabwino akondwani nankhumwa a minute pankhani imene akutsutsana anthu amukhoza kuyankhulapo zotani akondwani nankhumwa ndafotokoza kuyambirira padena kuti njimba ija ili ni malamulo yake kama tili malamulo panopa nkhani ya Legal Affairs Committee tenena kuti Legal Affairs Committee can be chaired from either side hata ukawa opposition hata ukawa wakulili ndimene zilili panopa chabwino malingo nimene ali masitani order za panopa ndeto ukamba za panopa sile ukamba za mbuye kuti zinali ganje mbuye moto inalipo ntai yake malingo lero muda ala mwini alili ntai mene yoko lena popo kwa mene zili panopa ndimene itafotokozera mwakuti no Legal Affairs Committee can be chaired either way chabwino tathokoza kwambiri ndikupatseni 30 seconds apita dimba kuti mulankhule mawu anu omaliza tathokoza kwambiri pondipasa mpata obwera pa radio ino ndinene pano mmene ndanena poyamba kuti lero dziko la Malawi likhala ndi spika wa nyuwani ndipo dzina lake ndi Peter Dimba ndithokozenso kwambiri kwa aphungu amene andipanga indozi kuyambira ku chipani chathu cha Malawi Congress Party komanso ma independent block andipanganso indozi kuti avotera ine malingana ndi assessment ya maqualities anga komanso ndithokoze kuti usiku wathawu pali nkhani yosangalatsa kwambiri kuti Northern Region Independent Block yandipanganso indozi kuti avotera honorable Dimba pa uspika chifukwa Malawi Congress Party yapanga withdraw achambula akondwani nankhumwa 30 seconds mawu anu omaliza zikomo kwambiri akondwani nankhumwa 30 seconds mawu anu omaliza kugotokoza short time radio and terms of vision kifuate tu katampa editi yangane ya program hiyo tumelenga neno mpira na kupita kompyutano kama kwa oil modre kama kwa oruza modre kamene sikupita kwa wina enape makamata ine ndivene kuti no azango zao ndikambira nawo nchito asema ndikambira nawo nchito Dimba ndikambira nchito hayo itali kupiga sana sasa wa democratic right sikatai kidani tokoza 30 seconds yanu ya anapiga sana zikomo kwambiri Samia Suleiman ndikupasani 30 seconds kuti mulankhule mawu anu omaliza ine poyambirira ndi athokoze a President Professor Kapita Mutharika pondikhulupirira komanso ndi athokoze a Malawi amene aonesa chikhulupiriro mwa ife inu tikhulupirireni lero ma MP amene mwawasankha akagwira ntchito yosankha speaker andi ma MP akuziwa kuno lomwe zimene zikuyenera kuchitika kuti parliament ikonzedwe ine ndi chikhulupiriro kuti lero ndi akwapula nankhumwa komanso ndi akwapula miliyoni ndipo lero mukhala ndi speaker wanu apita Dimba apita Dimba ndi akondwani nankhumwa lero ndi akwapula awiri onsewa komanso mukhala ndi speaker wanu ndi Tunkaladi oti sapuma koma akagwira ntchito kuti Malawi aone kusintha tathokoza kwambiri ndikuyamikeni leo ndikupita kwa wake sivida asile manamana ni antinyumba malamulo mukakwapula kumavoti izo za physical zosindipanga koma kumavoti awandachimwene anga ndipo tizipita kwa ihowo tikasimidwa pena pake azikatithandiza nzeru ndikuyamikeni makandidate nonse tikufunireni zabwino zonse masana uno a Peter Dimba a Samia Suleiman komanso akondwani nankhumwa tathokoza kwambiri fwa cha nthawi yanu zikomo Wayana ndikupase 30 seconds kuti umalize wamva mmene alankhulira ayi chimene ndingatene ndicho ngowafunira onsewa ma candidates zabwino zonse koma uthenga wanga upite kwa ma MPs amene ukavota mukamavota yang'anani dziko la Malawi muyang'ane mavuto amene tinawo muyang'ane kufunikira kwa udindo wa parliament in this democracy mukakhala zonena kuti mungofuna mupangire zonena kuti reporting kwa chipani chanu mubesa dziko pangani zokondera Malawi zikomo kwambiri Wayana Chunga
George Chaima musapite ndi mawu 30 seconds. George Piri. George Piri pepani, George Piri. Ziko. Ineyo ndiwafunireso zabwino zonse makandidate athu onse mene tawapasa anthu oti akavote malo athu ndiwo ma MP amene ali kumeneko koma pempho langa kuma MP amene akavotawo ma MP muonesese kuti munthu amene akuvoteredwayo akhale kuti akhoza kupanga chiganizo chimene chikhoza kuthandiza dziko lino. Taonapo anthu oyenera kupanga chiganizo akulephera kupanga chiganizo, anthu nkumaonongeka, anthu nkumachita safa. Tili kufuna anthu otero amtsogoleri azipanga chiganizo pa nthawi yoyenera kuti zinthu ziyende. Zikomo. Nathokoza kwambiri George Piri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo. Yayi umonso nimene tamalizira program yathu ya Kulinji lero pa 29 October 2025 nditero kuti Kulinji special chifukwa tinapanga extend nthawi yathu ndi 30 minutes. Ndikuthokozeni nonse amene mumakonda kumvera wireless imene ya Times program ya Kulinji komanso kutitsatira bwino lino pa Times 360. Ine Ndileya Malekano ndikufunirani zabwino zonse. Maso athu masana uno ali ku nyumba ya malamulo kuti tione kumeneko kuti kodi amene akhale speaker wa nyumba ya malamulo ndi ndani. First deputy speaker nanga second deputy speaker ndi ndani. Mwakoma nonse. Amalawi Kulinji no Kulinji kumabenya kumabetsera kuti Kulinji lakaya lilongwe Kulinji kumzuzumba nyeto Kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija chirugu goju yenda manji nanga ngani zonyati sasikulijani kumporo magari Kulinji mwera nanga wanugo Kulinji kudi kuboma usteri hausi Kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kukuliyani Kulinji tikudalira inu Kulinji